Suahlannak a tumpi 33. Feh dingah Bawipa ih thupek. Bawipa in Moses hnenah, "Izipt ram ihsin na hruaisuakmi pawl thawn hi hmun hin Abraham, Isak, Jakob le na tesinfa pawl hnenah pe dingah ka rak tiamciami ram ah va feh uh. Nan hmaiah vancungmi ka fehter ding ih Kanaan mi, Amor mi, Hit mi, Periz mi, Hiv mi le Jebus mi pawl cu ka dawi thluh ding. Cawhnawi le khuaitizu luannak ram ah nan feh ding, sikhalsehla kei cu nan hnenah ka feh lo ding, ziangahtile mi lungruh pawl nan si ruangah lamzin ah ka lo siatsuah thluh hai pang ding," tiah a ti. Cuih thusia cu Israel mi in an theih tikah an riah a sia ih an ṭap, zohman in an sui ngun khal an hruk duh lo. Cule Bawipa in Moses hnenah, "Israel mi hnenah, 'Nannih cu mi lungruh pawl nan si, malte sung hman nan hnenah feh ningla ka lo siatsuah thluh ding a si. Curuangah nan sui ngun pawl cu phoih ṭheh uh. Cuih hnuah nan parah ziangso ka tuah ding ti ka thei ding,' a ti, tiin sim aw," tiah a ti. Curuangah Sinai tlang an thleng hnu in Israel mi pawl cun an sui ngun an hruk nawn lo. Bawipa ih puantlam. Israel mi pawl in riahnak hmun an khuarnak poh ah Moses in puantlam cu a lak ih riahnak hmun ihsin a leng hla deuh ah a sak. A cuih puantlam cu Bawipa ih umnak puantlam tiah hmin a sak. Bawipa ton a duhmi pawl cu riahnak hmun ihsin an suak ih cuih puantlam ahcun an feh ṭheu. Moses cu a cuih puantlam lam a feh tinte in senpi pawl cu an sangka cer ah an ding ih Bawipa ih puantlam sung ih Moses a lut hlan lo an zoh ṭheu. Cuih puantlam sung ih Moses a lut hnuah mero cu a zual in a rung zam ṭheu ih puantlam sangka cu a zel ṭheu. Cule cuih mero sung ihsin Bawipa in Moses hnenah thu a sim ṭheu. Puantlam sangka ih mero a um kha misenpi in an hmuh tikah an ding ih an thlam sangka ihsin an lu an kun cer ṭheu. Rualpi ṭha bik aw bangtuk in Bawipa le Moses cu hmaiton tein an biak awk ṭheu. Cuih hnuah Moses cu riahnak hmun ah a kir sal ṭheu. Asinain Moses bawmtu tlangval Joshua, Nun ih fapa cu thlam sungah a tanta ṭheu. Bawipa in umpi dingah a kam. Moses in Bawipa ih hnenah, "Hi Israel mi pawl Kanaan ram ih hruai dingah i fial ti cu ka thei. Asinain keimah thawn feh dingah zoso na thlah ti cu i sim hrih lo. Nangmah cu ka lo thei zet ih ka lung i awiter zet a si, tiah i ti zo. Curuangah ka parah na lung a awi a si ahcun nangmah cu ka lo thei sinsin ih na lung ka awiter ringringnak dingah na tumtahmi i sim hram dingin zaangfah ka lo dil. Hi Israel mi pawl hi na miphun si dingah na rak hril khal kha cing hram aw," tiah a ti. Cutikah Bawipa in, "Na hnenah ka feh ding ih hnangamnak ka lo pe ding a si," a ti. Cule Moses in, "Ka hnenah na feh lo ding a si ahcun hi hmun ihsin in fehter nawn hlah aw. Ziangahtile in fehpi lo a si ahcun na minung pawl le keimah in na mithmai ṭha kan co zia hi ziangtinso mi in an thei ding? In umpinak hin leilung tlun ih miphun hmuahhmuah lak ihsin kan hleice zia a langter ding a sisi," tiah a ti. Cutikah Bawipa in Moses hnenah, "Na dilmi vekin ka tuah ding, ziangahtile ka lo theih zetmi na si ih na parah ka lung a awi zet," tiah a ti. Cule Moses in, "Bawipa, zaangfah tein na sunlawi zia i hmuh hram aw," tiah a dil. Cutikah Bawipa in, "Ka sunglawi zia cu ka lo hmuh ding ih ka hmin thianghlim cu na hmai rori ah ka phuang ding. Keimah cu Bawipa ka si. Ka lainat duhmi cu ka lainat ding ih Ka zaangfah duhmi cu ka zaangfah ding. Sikhalsehla ka hmai rori cu na hmu thei lo ding, ziangahtile ka hmai a hmutu cu zohman an nung lo ding a si, tiah a ti. Cuih hnuah Bawipa in, "Zohhnik, lungpi parah dinhnak ṭha ka kiangah hmun a um. Na kiangte ihsin ka sunlawihnak a rak lang tikah lungpi kua sungah ka lo thup pei ih ka lo lan ngah hlan lo ka kut in ka lo hup ding. Cun ka kut ka lak sal tikah ka dunglam lawng i hmu ding, ka hmai cu na hmu ngah lo ding," tiah a ti. Suahlannak a tumpi 33.